Mba'eichaitépa hína che maitei rory peẽme g̃uarã. Péina ñañembijýma ñandivekuéra ko'ápe ñakontinua hag̃ua ñañemindu'umi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha retomaséngo che un poquito algunos días más penendive pe Génesis jagueru va'ekue voi hína ñondive antes. Ha mba'ére upéva? Ko Ñandejára ñe'ẽ, Ñandejára ñe'ẽmengo el apóstol Pablo omombe'u ñandéve péicha ko Primera de Corintios 10 versículo 6. Opa ko'ã mba'e oiko ñane rembichaukarã, jaipota'ỹ hag̃ua ivaíva ha'ekuéra oipota haguéicha. Abraham ha ifamiliakuéra ha'ekuéra jepe Ñandejára ohenói chupe. Ñandejára voi okrea Adán ha Évape ha opaite iñemoñarekuérape avei Noé umía rekovekue iñeñomongetapáma. Ko'ã iñemongeta jaha Abraham rekovekue. Ha'ekuérango Ñandejára escogídaramo jepe heta mba'e ojavy hikuái. Ha ko'ápe San Pablo he'i nahi'ãiko ñande ja'a el mismo tape ha'ekuéra ohasa hakuépe. Upévare ko árape che a-ampliasemie penendive ko Abraham rekovekue. Ha ko capítulo 25 de Génesis, versículo 1 y 2-pe, ha versículo 5 ha 6-pe ningo he'i péicha, Abraham omenda jey hembireko ha hembireko héra Cetura, Upérõ guare ja omanóma Sara, opyta ha'e viúdo. Cetura imemby Abrahámgui ko'ãva, Simrán, Jocsán, Medán, Madián, Isbac ha Suac. Ha ko'ãva hína umi Cetura ñemoñare. Abraham oheja Isaácpe oguerekóva guive. Cetura ha umi memby ambue ikuña membykuérape ome'ẽ jopói ha ha'e oikove Oikovépe omondo mombyry Isaácpe kuarahy resẽ gotyo. Mba'e la ojapóva Abraham? Ha'e ojapo la Bíbliape he'iháicha hasta que la muerte nos separe. Opyta ha'e viúdo ha ha'e la hembireko omanókuri ha'e orekórõ guare 137 áño. Ha Isaac omendáramo guare ha'e oguerekókuri 40 áño. Así que Abraham omenda jey avei a los 140 áño Ha Isaac omenda a los 40. Upéva ñañe'ẽmiete emotomi. Ha'e orrespetapaite las leyes, por decir humanamente hablando. Oñemoirũ jey ha ko'ág̃a itujaire ifamilia jey seis. Peichaite peve Ñandejára ohovasa chupe. Así que che angirũ, nde ha che ha'eháicha jepi nde jajapóramo ko ñane rembiapo ko yvy ape ári Ñandejára oipotaháicha, ha'e ñanderovasáta, ha'e ñanemoirũta ha ha'e ñanembogueraháta mombyrýpe ikatu hag̃uáicha ñag̃uahẽ hendive amo yvagaitépe. Ñandejára py'aguapýta nemoirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.